Ahora sí que sí, chavales. Estamos, como podéis ver, estamos en... Espera, que yo tengo el volumen muy fuerte. Siempre me pasa cuando empiezo a grabar con el X-Split. Como podéis ver, estamos en Pokémon y estamos empezando la nueva serie ya, chavales. Estamos en Pokémon Heart Starter Lock. La verdad que, como podéis ver, va a ser una serie con vidas. Vamos a tener a los starters desde inicio prácticamente, a ver, menos el primer combate y todo el rollo, hasta que podamos tradear. Y la verdad que es una serie... Música, esperad un momento, ¿vale? Es una serie que promete, ¿vale? Porque vamos a hacer distintas reglas, ¿vale? La verdad que esta serie iba a ser en Wonderlock, todo iba a ser en Wonderlock, pero me ha frenado mucho el tema de poder poner motes a los Pokémon. Por lo tanto he decidido hacerla así, en modo Starter Lock. Y ya tengo los dos primeros starters cogidos. Los he ido a buscar, por eso he tardado tanto en editar el vídeo. Y la verdad que la serie promete, chavales. Un momento que voy a mirar. Vale, es 1:15. Bueno, más o menos hay media, pararé de grabar. Hay 35. Y bueno, chavales, lo que estaba diciendo, la serie va a tener las siguientes reglas. La primera, si se mueren los tres starters, o sea, los tres starters nuestros, que serán Fennekin, Chespin y Froakie. Si se mueren los tres, estamos en la mierda y perdemos la serie, ¿vale? Esa será la primera de las reglas difíciles. Si perdemos las 10 vidas, que la vida cero cuenta, por si no lo sabéis, palmamos. Si no queréis que cuente la vida cero, me lo decís en los comentarios, pero normalmente va a contar, ¿vale? En las series que hagamos en Hardlock, va a contar, ¿vale? Y la otra regla es que tenemos que tener a los starters 5 niveles por encima del resto del equipo. Es decir, si tengo uno de los starters nivel 5 o nivel 7, pues el siguiente Pokémon que puedo utilizar del equipo tiene que estar a nivel 2, 3. Dicho fácilmente, tengo que estar 5 niveles. Los que no son starter tienen que estar 5 niveles por debajo del starter con el nivel más bajo, ¿vale? La otra regla muy básica y clave es que no podemos tener los Pokémon más altos de nivel que los líderes del gimnasio, ¿vale? De ahí que sea Hardlock. Y creo que ya está. La regla es siempre de que tenemos que poner mote y todo el rollo. A algunos ya les he puesto los motes. A los dos primero, que son Chespin y Froakie, les he puesto los motes porque yo he querido ponerle Kismo a Fennekin, que es uno de mis favoritos de esta generación. Así que ya sabéis cómo va, ¿no? Vamos a empezar con la serie, chavales. Gracias por estar ahí, gracias a todos los que veáis el vídeo. Y esta serie promete, chavales. Es la primera que grabamos 100% con la 3DS, aparte de Pokémon Mundo Mega Misterioso. Y como podéis ver, el layout ha cambiado, todo es diferente. Y la forma de grabar también va a ser diferente. Así que espero que lo disfrutéis. Y... vamos a gozarlo, ¿no, chavales? Venga, vamos para allá. Me llamo Ciprés y soy el profesor Pokémon de la región de Kalos. Este mundo está lleno de unas criaturitas adorables llamadas Pokémon, ¿vale? Ahora nos explica toda la pesca y todo el rollo. Lo que me gusta sobre todo de Pokémon son seres fantásticos y misteriosos que se encuentran, algunos corren por los prados y otros vuelan por... Esto me lo sé, o sea, no... Mientras voy a aprovechar para hablar con vosotros. Y lo que me gusta de este juego, sobre todo de Pokémon es el detalle este de... esto mismo. De poderles vestir de diferentes formas a nuestros personajes, que a lo largo de la serie, si vosotros me lo pedís, haremos a lo mejor un vídeo en directo, o lo haré en medio de un episodio y le cambiaremos el traje a uno que me guste más. Y ya sabéis que aquí sí que podré hacer directos. Supongo que la Liga Pokémon sí que será en directo, chavales, y vamos a disfrutarlo. Venga, va, que me lío, me pongo a hablar y no paro. Esto lo estaréis viendo no sé cuándo, por eso. Y ahora, háblame un poco de ti, veamos. ¿Eres chico o chica? Es que antes tengo que hacer el tráiler y todas las leches esas. O sea, yo tengo... En esta serie nos toca tener pichurrilla. Nos toca tener pichurrilla, o sea... Sí, tío, sí, nos toca tener pichurrillita ahí, ¿sabes? Bien, pim pam. ¿Qué aspecto tienes? A ver, podríamos ponernos rubio. Pero... ¡hostia! ¡Un negro! No pasa nada. Yo ya sabéis que no... de rubio... como que poco. Por lo tanto vamos a ser el personaje base. El personaje base de Calm.
Y vamos a ver, ya veo, así. Y ya que estamos, ¿por qué no me dices cómo te llamas? Vale, ahora te lo digo, guapetón. Hoy al final del episodio veréis cómo me paso los 2 Pokémon. Y así mañana ya empezaremos con el equipo completo. Ya sabéis cómo va esto. Jotas. Jotas sí tengo minga, no te confunda. Vale, es que el último ya lo ganamos con Jotilla. Con Jotilla hemos ganado 2 loques. Hemos ganado 2 loques con Jotas. Este es un hardlock. Esto va a ser difícil de verdad, chavales. Y... uf. Esto va a ser difícil, ¿vale? Porque las reglas son cabronas, son jodidas. El resto de las reglas son igual que siempre, ¿vale? Así que vamos a tirar para adelante. Me voy a dejar de hablar, joder. Hostias. Voy a subir un poquito el volumen de la musiqueta, que me gusta. Y vale. Jotas, sí, te pega, me gusta cómo suena. Vale, vamos a ver. De acuerdo, Jotas, estás a un punto de dar tus primeros pasos en la región de Kalos. Vivirás emocionantes aventuras junto a tus humanos y Pokémon. Humanos y Pokémon. Adelante, al mundo de los Pokémon. Vamos para allá, chavales. Como veis, me pega unos cambios de iluminación que no sé por qué. Si solo me quedan 2 bombillas vivas de 6. Me cago en la leche. No pasa nada. Uy, Fletching. Pa' mí. ¿Os imagináis como primer Pokémon de ruta aparte un Fletching? Ah, no podría utilizarlo porque esta es otra de las reglas que os quería explicar. ¿Sabía que me olvidaba algo? Y otra de las reglas que tenemos que hablar es que no podemos repetir tipos. Es decir, ahí viene el problema, ¿vale? Ahí viene el problema porque recordáis que nos regalan una starter en Ciudad Luminalia cuando llegamos a Ciudad Luminalia. Por lo tanto, a no ser que muriera uno de nuestros 3 starters, es decir, o Kismo, o Zales, o Duarte, que ya os digo los nombres, a no ser que muriera uno de nuestros 3 iniciales, no podríamos utilizarlo. Por lo tanto, ¿sabes? Vamos allá. Esta pantalla no me gusta, pero bueno, da igual. J se mira en el espejo, nos vestimos y todo el rollo, ¿vale? No puedo repetir tipos en los Pokémon que utilizo, ¿vale? Es decir, no puedo tener 2 Pokémon de tipo agua, no puedo tener 2 Pokémon de tipo fuego, no puedo tener 2 Pokémon de tipo planta, ni de volador, ni nada por el estilo. Por lo tanto, Froakie me parece que es agua puro. En la evolución final, Greninja. Nos quitan el tipo psíquico por Delphox y nos quitan el tipo lucha por Chesnaught. Por lo tanto, nos quitan varios tipos, aunque estos 3 son 3 bestias, ya lo sabéis, son 3 iniciales. Así que esperemos que duren y que no se mueran. Por cierto, antes de nada, ya sabéis, la velocidad rápida. Sí. Vale, la velocidad del texto rápida siempre, porque si no va a ser una rayada ya que no tenemos el turbete. Ahora no tenemos el turbete, ¿sabes? Así que vamos a ver. Buenos días, Jotas. Parece que te has descansado bien después del trajín de ayer con la mudanza, ¿eh? Te veo llena de energía. Hoy estoy un poquito retarded, ¿vale? Casa nueva, vida nueva. ¿Qué tal si empiezas por ir a saludar a los vecinos? Yo creo que esta serie va a ser la serie más importante hasta ahora del canal. La más difícil. Y la vamos a disfrutar. Es que hace tanto tiempo que no juego a Pokémon Y ni a Pokémon X, que tengo unas ganas de gozarlo que lo flipas, tío. Que lo flipas. Hola, ¿qué tal? Bienvenido al pueblo. Me llamo Serena y vivo en la casa de al lado. Somos vecinos y yo soy Shana, encantada. Hemos venido a buscarte, ¿sabes? Aquí en la región de Kalos vive el profesor Ciprés, que es un erudito de los Pokémon muy reconocido. Pues bien, el profesor nos ha pedido ayuda a 5 chicos, como lo oyes. Lo que me tiene intrigada es cómo puede haber oído hablar de ti si te acabas de mudar al pueblo. Boceto. Bueno, es lo que hay. Soy pro. Vale, oye, de momento, ¿por qué no vamos tirando al pueblo de al lado? Así podremos conseguir nuestros Pokémon. Me muero de ganas de ver el mío. ¡Sí! Venga, toda pastilla. Vale, venga, va, vámonos. Venga, va, que quiero mi Fennekin. Quiero mi Fennekin y quiero partirle el culete a la Shana porque la voy a ganar, lo sabéis. No voy a hablar con estos. Ya vendré en otro momento. Uy. Ya no me acordaba del manejo. Me coloco. Vale, vamos, venga, va, chavales. Se está grabando todo bien, espero que se esté grabando todo bien, porque si no voy a acabar muy cabreado, ¿vale? Jotas, estamos aquí. Es que si no voy a acabar muy cabreado, ¿vale? Estamos aquí, vale, hostias. No hay cosa que me agobie más de este juego que los 4 parguelas estos. Me agobian, me aburren. Justo ahora estábamos hablando de ti. Venga, siéntate. Me aburren mucho, son muy tontos.
Hola Jotas, contigo ya estamos todos. Voy a hacer las presentaciones. Yo me llamo Serena y este es Jotas. Ah, eres justo tal y como Shana te había descrito. Jotas, este es Benigno, el gordete. Se pirra por la música y el baile. Y este es Trovato, el que siempre saca sobresalientes pero nunca presume de ello. El humilde. Encantado. Por cierto, para que haya más colegueo me gustaría llamarte de algún apodo. ¿Qué te parece Super J? No, tío. ¿Cómo? Ni hablar, Peque J le pega mucho más. Peque J, mira, que te voy a enseñar yo lo que no es Peque, ¿vale? Así que quieta. ¿Tú qué opinas, Trovato? ¿Quieres que me invente un apodo para alguien que me acaban de presentar? No creo que eso sea de muy buena educación, pero bueno, solo para que Shana me deje en paz. ¿Qué tal, Mr. J? ¿Qué tal si decides tu mismo tu apodo? Esto, wow. Vamos a elegir uno de los tres, venga. El que toque, el que toque. ¡Ah! ¡PQJ, no! ¡No! Pero bueno, ha tocado ese, es el que tenemos que coger, ¿vale? ¿Quieres que te llamemos PQJ? Joder. Venga, sí. Mierda. Muy bien, PQJ te va de perlas. Qué ofensa, ¿eh? Como muestra de nuestra amistad, yo también te llamaré así, ¿vale? Te reviento. Te reviento, me vas a caer muy mal durante todo el juego, tío. Venga, Benny, no te hagas de rogar y muéstranos a los Pokémon que van a ser nuestros futuros compañeros, ¿vale? Para Trovato y para mí fue todo un acontecimiento conocer a los nuestros. Seguro que a vosotros también os volarán cantidad. Espero que sí, espero que me gusten, ¿vale? Fennekin pa'l nene. Elige un Pokémon. Yo quiero Fennekin, Fennekin para mí. Mira qué bonito se ve. Si es que es mono. Pero aquí también es muy bonito, vamos a ser sinceros. Sí, tío, quiero a Fennekin, tío. Quiero al de fuego esta vez. Creo que ya elegí una vez al de fuego, que fue Charmander. Si no recuerdo mal. Sí. Has recibido a Fennekin. Y las otras dos veces ha sido random. Y la otra me elegí a Jinx, porque eran Pokémon Glazed. ¿Quieres ponerle un mote al Pokémon que has elegido? Sí. Es la primera vez. Seguro que me lo va a recordar alguien. Duarte es el que más está atento a todo eso. Y es la primera vez que pillo un Pokémon que sí que va por la especial y no va por la física, ¿vale? Como inicial. Vale, Kismu. Vale, esto... minúscula, ¿no? Esto era la minúscula, sí. Vale, Kismu. La podete de mi Fennekin, que nos ha salido machote. Y se va a ir así. Not bad, not bad. Este primer episodio ya sabéis que es muy tranquilito. Entonces, ¿quieres ponerle el mote de Kismo? Sí. Y ahora iremos luego a capturar a dos Pokémon para hacer el intercambio. Espero que lo veáis el intercambio también. No sé si podréis verlo, no lo sé. Vale, pues yo me pido a Chespin, que es tan monísimo como yo. Hola Frankie, me llamo Serena, encantada de conocerte. Gracias a ti voy a convertirme en entrenadora Pokémon. Por cierto, yo también tengo una cosa para ti. Es algo tan importante como tu primer Pokémon. ¡Oh, la Pokédex! ¡Qué pesados! Siempre viene el típico viejo que quiere que yo le haga su puto trabajo. Tengo 10 años en el juego. ¿Por qué tengo que hacerte el trabajo? Joder. Has recibido una Pokédex. La Pokédex que te acabo de entregar es un dispositivo de alta tecnología que registra de forma automática todos los Pokémon que vas encontrando. Supongo que ya sabes que el profesor espera que emprendamos un viaje por toda la región con nuestros Pokémon para completar la Pokédex. Dicho de otro modo, tenemos una importante misión que llevar a cabo. Por cierto, chavales, como compensación a esto, en la primera ruta no capturaremos, ¿vale? Como compensación al Starter Lock. En la primera ruta o en las primeras... Sí, en la primera ruta, ¿vale? Porque en la segunda sí que intentaremos capturar. Vale, no hace falta que nos lo recuerdes cada 2x3. Tú siempre tan diligente. Por cierto, PQJ, esto también es para ti. Una carta del profesor. Me ha dicho que se la entregues a tu madre. Vale, ahora quiere mandar a la madre. Bueno, yo y Trovato nos vamos. Venga, Trovo. Vale, pues ahora tenemos que correr a casa de mamá. Hemos sido seleccionados entre... Pero antes de ponerte en marcha, tienes que entregarle la carta a tu madre. Venga, va. Vale, vamos a correr a donde mamá, porque vamos justísimos de tiempo. Pero antes tenemos que hacer el combate. Espera, PQJ. PQJ los cojones, ¿vale? No te importa ser mi rival en mi debut como entrenadora Pokémon, ¿verdad? ¡Ánimo, Chespin! ¡Es nuestro primer combate! Con un Pokémon tan bueno como tú, no podemos perder. Pues vas a perder, perra.
Vas a perder, perra. Sí, nena. Oh, sí, nena, la entrenadora Chana te desafía. Me tira los trastos en medio de la serie y todo, ya verás. Y nos saca a Chespin, que está bastante roto al principio y después al final no me gusta nada. Le vamos a tirar de Ascuas directamente. Dado que ya que nos dan al nivel 5 Ascuas, vamos a aprovecharlo, ¿no? Gruñido. No, atacamos por la especial. No me haces nada, Parguela. Es la vez que el combate inicial es más sencillo, tío. Es lo único que no me gusta. Porque el combate inicial de Pokémon y Pokémon X es súper easy, súper sencillote. Y bueno, ya sabéis cómo va. Por cierto, esta serie, no lo he dicho, contra más likes, la estaréis viendo el primer capítulo, me parece que entre tráiler y todo el rollo será el miércoles. Estaréis viendo el primer episodio a las 5 de la tarde. Si queréis que suba el siguiente episodio hoy mismo, solo tenéis que darle like. Me parece que os pediré cerca de 30 likes. Si llegáis a los 30 likes, los subiré el mismo día, ¿vale? No os estoy pidiendo una barrera muy alta, os estoy pidiendo 30 likes si queréis ver el segundo episodio hoy. Porque a las 9 tendremos también el torneo de Pokémon Showdown, el combate del tercer y cuarto puesto, ¿vale? Hemos subido a nivel y vamos que, coño, que se me viene el tiempo encima. Y tengo que aún ver a la Parguela de la Serena esa ahí intentando capturar un Pokémon. Que encima va la hija de su madre, que ya lo he hecho 3 veces hoy. Esta va a ser la tercera. ¡No! Déjame que cura tu Pokémon. Sí, cúrame. Anda. Por cierto, dale saludos a tu madre de mi parte. De mis partes te los voy a dar a ti. Coraje. Coraje. Vale, lo tenemos aquí. Perfecto. Vámonos a donde mamá. Este episodio ya sabéis que es un poquito de transición. Ahora la mamá nos soltará toda la pesca. Bueno, cuéntame, ¿qué has estado haciendo con tus nuevos amigos? Uy, ¿pero qué veo? Mi Jotas tiene una Pokéball. Eso es que ya tienes un Pokémon. Para ti solito, ¿eh? ¡Qué bien! Ya eres oficialmente un entrenador Pokémon. ¡Qué orgullo para tu madre! Pues vale. ¿Una carta para mí? ¿De parte de un tal profesor Ciprés? A ver si ahora me ha salido un admirador secreto. ¡Uy, qué nervios! Mamá, ligando tan pronto no. Nada de guarrilla después de las 12. Ni de guarretes. Bueno, por lo menos el hombre tiene buena letra. A ver qué pone. Es una petición, ya veo. Lo que son las cosas, J. Aún no hemos terminado de desempaquetar, como quien dice, y ya nos está pasando de todo. Pues nada, a prepararos a tu Fennekin y a ti para el viaje. Venga, va, dame el mapa, dame las deportivas, dame todo lo bonito. Venga, por favor. Si las deportivas las llevo puestas. Toma, J, hasta te he puesto una muda de ropa, no te quejarás. No, porque luego me va a valer dinerico. La vida es así de imprevisible, igual que las carreras de Rhyhorn. Has hecho nuevos amigos, has recibido tu primer Pokémon y ahora te vas a recorrer la región de Kalos. Ah, y no te olvides de esto. Pues bueno, pues vale. Tenemos el mapa, vale, sabes cómo leer un mapa, ¿verdad? Sí. Ay, no, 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 le he dado que no. Puta. Vale, adiós, mamá. Que te den. Con las cinematics. Pesaos. Rhyhorn. Vale. Ay, este Rhyhorn. ¿Cómo sabe que vas a emprender un viaje? Es su manera de desearte buena suerte. Normal, claro. Si es que este Rhyhorn te ha visto crecer, te conoce desde que eras un churumbel. Buen viaje, Jotas. Y vea por todas, cariño mío. Esto de ver marchar a los hijos es un suplicio. Menos mal que me quedo más tranquila sabiendo que irás acompañado de Pokémon. Oye, y abrígate bien por las noches, que por las noches refresca. Hoy estoy muy tonto. Se nota que es domingo por la noche y no he hecho directo, he tenido varios problemas y bueno. A los de Pueblo Bocetos no les voy a hablar porque no me van a regalar nada, seguro, es que seguro. Venga, vamos ahí donde está capturando la pargueloide esta, ¿vale? Uy, ¿y esto? ¿Tú me das algo? Toma, te regalo una poción. ¡Hala! No me acordaba que te regalaban una poción aquí, ¿sabes? Ya tenemos dos. Hostia, pesado. Vale, que sí. Bueno, pues nos vamos a tirar para adelante ya, ¿eh? Ahora veréis, he llegado a una conclusión de que el primer Pokémon de esta ruta siempre es Pidgey. Por lo tanto, en esta ruta lo vamos a capturar, ¿vale? Como veis, siempre va a ser Pidgey. A nivel 2.
¿verdad? Y siempre en el mismo espacio, a nivel 3, mira. Ascuas. Hombre, los voy a tener que nivelar, así que... Porque más que nada Fennekin va a tardar más en subir. Te reviento y te destruyo. Fennekin va a tardar más en subir que los otros dos, claramente. Porque los otros dos, al venir de fuera, los Pokémon que vienen de fuera siempre ganan más experiencia. Claro, vienen de las otras partidas que he iniciado para pasármelos. ¡Anda, Pequejota! Vente a que nos enseñan cómo capturar Pokémon. Los padres de Senar son unos entrenadores increíbles. Normal que ella sepa tantísimo acerca de capturar Pokémon y sea una hacha en los combates. Que sí, ambos son increíbles, bla, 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 pero eso es harina de otro costal. A ver, nada de distraerse, que no hemos venido a hablar de ellos. Venga, va, ponte el gorro y captura ya y déjame en paz. Ande, venga, Fletching. Ahora espero que con las 10 Pokéballs que me da espero que con las 10 Pokéballs que me da pueda capturar. O sea, lo espero. Vale, sí. Vale, a ver cuántas Pokéballs tiene. ¿Dónde vas, hija de...? Eres una... desgraciada. ¿Dónde vas con 50 Pokéballs por la vida nada más empezar el juego? Tú quieres acabar antes. Tú no te estás haciendo nada. Tú estás ahí a muerte, a pico y pala, porque te quieres llevar a los Pokémon de los demás. ¡Y a puta! Joder. ¡Wow! ¿Has metido ese Pokémon dentro de la Pokéball? Sí. Pues claro, Chana. ¿Dónde te crees que llevas a tu Chespin ahora mismo? Venga, aquí tenéis unas cuantas Pokéball para que podáis capturar Pokémon vosotros también. Venga, eso es lo que vamos a intentar, ¿no? Has obtenido unas Pokéball. Mete las Pokéballs en el bolsillo objetos. Vale, Pokéballs. ¿Y dices que con ellas yo también puedo atrapar Pokémon? Sí, es lo que vamos a intentar antes de irnos. Claro, mira, si les lanzas una Pokéball a los Pokémon de por aquí podrás atraparlos. Ya lo he entendido, pues nada, me pondré a lanzar Pokéballs como una descosidad. A ver si así voy consiguiendo cada vez más Pokémon monísimos que se hagan amigos míos. ¡Guapísimos! Sí, me ha dado. Además, al capturar Pokémon salvajes también consigues que tu equipo se haga más fuerte. Son todo ventajas. Venga, os dejo que sigáis con lo vuestro. Chao. Vale, venga, va. Vamos a capturar a los primeros Pokémon del día. Y cuando tenga los dos Pokémon, vamos a ver. Vale. Pidgey a nivel 4, tío. A nivel 4 no lo voy a poder capturar sin dañarlo. Vamos a capturar, yo que sé, un Scatterbug o algo por el estilo. Un Scatterbug, Bug. Bunelby a nivel 2, por favor. Por favor, Bunelby, está al nivel 2. Sí. Arañazo. Vale, le quitamos la mitad de la vida. Tiene agilidad. Es perfecto Bunelby para capturarlo, tío. Vale, le vamos a tirar la Pokéball. Y bueno, chavales, ya lo tendremos capturado, espero que sí. Este va a ser el que cambiemos por Chespin, creo que era el primero que he hecho. 2, 3. ¡Vamos! Este es el que cambiaremos por Chespin, que lo veréis al final del vídeo. Y vale, ahora tenemos que ir a por el siguiente, ¿vale? Subimos a nivel 7. Antes me ha pasado lo mismo con Chespin, si no recuerdo mal, que a la hora de capturar, como reciben experiencia los Pokémon, me ha subido de nivel. Es lo que hay. Vale, capturamos, los datos de Bunelby, se ha registrado en la Pokédex, que petecan, que petepore. Y vale, ¿quieres ponerle un mote? No se lo voy a poner porque total es intercambie. Y vale, vamos a por el siguiente Pokémon. Y haremos lo del intercambio, ¿vale? Lo tengo que hacer vía... vía mañana lo digo, yo haciendo así como un gilipollas. Lo tengo que hacer mediante infrarrojos, porque no los tengo como amigos aún estas dos DS. Porque nunca he tenido que hacerme ningún intercambio ni nada por el estilo, ¿vale? Vale, vamos a tirar la Pokéball. Y vamos a capturar lo más rápido posible. Quiero que me dejes la mayor cantidad de Pokéballs encima. 1, 2, 3. ¡Vamos! A la primera, tío. Nos vamos con 8 Pokéballs. ¡Vamos!
Y bueno, chavales, voy a pegar un pequeño corte, un pequeño parón. Y vuelvo cuando esté haciendo el intercambio, ¿vale? Las voy a conectar, tengo la otra DS aquí con Chespin y y Floaki. Y en cuanto vaya a hacer el intercambio, vengo para aquí, ¿vale? Hasta ahora, chavales. No le voy a poner mote ni nada. Y hago un pequeño pause. Vale, como podéis ver, chavales, ya hemos vuelto. Ya estamos aquí de nuevo. Y estoy proponiéndome un intercambio a mi otra cuenta. Se están conectando, ¿vale? Ahora mismo se están conectando las dos DS. Por lo tanto no puedo tocarlas, porque si no se me irá, ¿vale? ¿Veis? Ya estoy haciendo el intercambio. Y ahora, cuando ya las tengo conectadas, ahora sí que puedo girarlas. Vale, ahora sí que puedo ponerlo todo bien. Y nos vamos a quitar de encima a este Bunelby y a este Pidgey. Mostrar. Y nos vamos a pasar de la otra DS. Nos vamos a pasar primero a Duarte, que es este Chespin. Nos lo vamos a pasar. La verdad que el episodio va a ser un poquito largo. No sé, lo siento por el golpe del micro. Y nos vamos a intercambiar a los Pokémon. Vale, nos intercambiamos. Y lo dejaremos cuando consigamos al otro Pokémon también. O sea, ahora mismo. Y lo dejaremos ahí, ¿vale, chavales? Venga, venga, venga. Perfecto, chavales. Lo tenemos aquí. Tenemos a Duarte. Cuida bien de Duarte. Y ahora nos vamos a pasar, en cuanto cargue esto, me voy a pasar también a nuestro queridísimo Zales, que es Floaki. Y la verdad que tiene una pinta espectacular cuando lo he visto, ¿vale? O sea, la verdad que sí, ¿eh? Los tres van con la habilidad básica, no tienen la habilidad oculta ni nada por el estilo, que yo sepa. Y ya estamos aquí. Sí. Están los dos, perfecto. Y proponer, intercambiar. Y perfecto, ya tenemos el trío de los Pokémon iniciales. Floaki está a un nivel menos. Por lo tanto, si capturamos mañana, no podremos utilizar a ninguno más que no sean los starters, ¿vale? Eso es un problema. Eso es un problema, porque tampoco me puedo pasar mucho de level, porque al ser intercambiados, si no tengo las medallas no me van a obedecer. Así que en eso no había caído, ¿vale? En eso no había caído, chavales. Esta serie va a ser... Esta serie va a ser emocionante, que un rato. Un rato, chavales, un rato emocionante. Y bueno, chavales, hasta aquí ha llegado el episodio de hoy. Muchas gracias por haber seguido el vídeo, por estar aquí todos los días. Y ya sabéis, si queréis el siguiente vídeo hoy mismo, solo tenéis que dejar 30 likes. Os estoy pidiendo 30 likes. Solo eso, ¿vale? No os estoy pidiendo mucho. Muchos de nuestros vídeos a día de hoy tienen más. Os estoy pidiendo 30 para que tengáis el segundo episodio de esta serie hoy mismo, ¿vale, chavales? Así que muchas gracias por haber visto el vídeo. Y ya está, chavales. Ahora mismo en la parte de abajo estaréis viendo que el layout no se ha modificado, porque lo grabo de una manera diferente y ya lo veréis, ¿vale? Ya os lo enseñaré un día. Dicho todo esto, like, favoritos, comentad, suscribiros al canal y nos vemos en el vídeo de mañana. Hasta la próxima, chavales. Adiós.